Komið í sæl. Í þessum fyrirlestri ætlum við að fjalla um eitt af einkennum hlutbundinna forritunar, það er að segja fjölvirkni eða polymorfisma. Við höfum rætt áður að það er yfirleitt talað um þrjú einkenni á hlutbundinni forritun. Það er fyrsta lagi hjúpun eða encapsulation. Það er að segja þegar maður er að hjúpa saman í til dæmis í einhvern klasa, gögn og aðgerðir á þeim. Númer tvö, þá var það erðirnar sem við erum búin að fjalla um áður og númer þrjú er það fjölvirknin. Nú, hvað er fjölvirkni? Fjölvirkni er raunverulega að vísa til þessi eiginleika að geta tengt margar meiningar ef að orða þannig við tiltekið fall og til þess er notaður ákveðið mekanismi sem kallast late binding. Það sé að það er binding ákveðina aðgerða sem á sér stað seint, getum við sagt. Við munum nú skýra þetta betur út þegar að hérna setni í fyrirlestrinu. Og polymorfisminn eða fjölvirknin er einmitt eitt af aðal einkennum á bakvið hlutbundna forritun. Nú skulum bara að skella okkur stas í dæmi sem að skýrir þetta það sem átt er við með late binding. Sko, ímyndum okkur að við séum með einhvers konar hérna, grafíst forrit sem við erum að skrifa með ýmsum tegundum af objektum eða myndum. Og sérhver mynd gerum ráð fyrir að hún sé svona hlutur af mismunandi tægi, af mismunandum klasa, til dæmis við getum verið með svo sörkul, við getum verið með óval, við getum verið með rektangul og svo framvís. Og gerum jafnframt ráð fyrir því að allir þessir eru afkomendur klasans figure. Og við ætlum jafnframt gera ráð fyrir því að sérhver af þessum klösum, sörkul, óval, rektangul og fleiri, eiga sér fall sem heitir dró sem að útfærir einhvern kóða sem að er sérstakur miðað við viðkomandi objekt, viðkomandi shape. Þannig að circle klassinn, hann á sér fall sem heitir dró sem að sér að tekna circle. Rectangle klassinn, hann á sér líka fall sem heitir dró sem sér að tekna réttirning. Nú síðan hefur figure-klassin sem er sem sagt, forfaðir allra hinna klassana, hann hefur þá föll sem eru sameiginlegur öllum þessum hérna, figures eða myndum. Nú, hvað er þá vandamálið? Ég gerum ráð fyrir því að klassin hérna figure hafi fallið center og tilgangur með fallinu center er að færa myndina í miðjuna á skjánum með því að raunverulega eyða myndinni fyrst og endur teikna hana síðan í miðjuna á skjánum. Þannig það er tilgangur með center. Færa raunverulega myndina á miðjuna á skjáin, eyða myndinni sem er til fyrir og endur teikna myndina á þessum stað á skjánum þar sem á miðjunni. Og þetta fall center, það er ert af sérhverjum af undurklassunum. Þannig að rectangle klassin erfir þetta fall center og circle erfir þetta fall center og svo framvegis. Nú, hvað þarf center að gera? Center þarf að nota dróföllin sem er í afleituklössunum til þess að tekna myndina. Það þarf að nota dróföllin í afleituklössunum til að tekna myndina. En vandamálið er það að figure-klassin,
hann veit ekkert um þessa afleitu klasa. Þannig að hann veit ekkert hvernig á að teikna sérhverja mynd. Hvernig getur hann nýtt sér föllin í afleituklösunum? Það er eiginlega vandamálið. Hann hefur enga hugmynd raunverulega um afleituklasana. Hann er bara yfirklassi þessa afleituklasa. Þá komum við að einum mjög mikilvægum punkti sem eru virtual functions eða sýndarföll. Og vegna þess að figure klassinn inniheldur einhverja aðgerð til þess að teikna myndir, en figure klassinn veit ekki hvernig hann á að teikna þær, þá notum við virtual functions eða sýndarföll. Og hvað græðum við á því? Já, með því að gera fall virtual, þá segjum við þýðandanum að maður veit ekki hvernig viðkomandi fall er útfært, en við skulum bíða þangað til að fallið sé notað raunverulega á keyrslutíma og þá kallað á keyrt rétt útfærsluna fyrir viðkomandi hlut. Og þetta er einmitt þannig að það sem er kallað late binding eða binding sem á sér stað seint. Það er að segja, bindingin aðgerðunar við kóðan á sér ekki staðraumlega á þýðanda tímanum, heldur á keyrslutímanum. Þannig að þegar við erum að kalla á fall eins og draw, þá er ekki ljóst fyrir en á keyrslutímanum nákvæmlega hvaða útfærsla á draw er verið að keyra. Vegna þess að það gæti verið drófallið í sörkul, það gæti verið drófallið í rektangul, það gæti verið drófallið í óval og svo framvegis. Og þannig að það er verið að bíða með að binda aðgerðina dró við kóða þangað þeim mjög seint. Sérst ekki á þýðanda tíma, heldur á keyrslutíma. Og þess vegna kemur þetta hugtak late binding. Nú skulum við taka annað dæmi sýndarföll. Eða sem að skýri sýndarföll, kannski aðeins betur. Ímyndum okkur það að við séum að hanna einhvers konar svona forrit sem að heldur utan um sölu í einhverju bílapartabúð. Og við viljum svona einhvers konar almennt forrit sem að getum meðallt ýmislegt, en við vitum ekki allar mögulega típur af sölum sem að geta komið upp. Til dæmis við gætum á einhverjum tímapunkti þurfa að bæta við einhvers konar hérna, postsölu, mail order, eða discount sales, eða einhverja sölu sem hefur í för með sér einhvern afslátt. Þannig að föll sem að reikna út, eða búa til reikningin, við getum þurft að bæta þeim seinna við, þegar við vitum hvers konar sölu er að ræða. Þannig hugmyndin er sem trú að við erum að fara að hanna eitthvað forrit hérna og við vitum ekki nákvæmlega alveg, við sjáum ekki alveg í framtíðina þess að hvers konar típur af sölum eru mögulegar. Við munum kannski vera með einhvers konar almennt sales object en í framtíðinu komum við til með að erfa frá því til að búa til mismunandi tegundir af sölum. eða transaksjónum. Og til þess að geta gert þetta, til þess að geta sko meðhöndla svona eitthvað sem mun eiga sér stað í framtíðinni, þá ætlum við að vera með bilfall sem virtual. Þannig að vera með bilfall sem virtual. Og það skýrist nú hérna í þessu dæmi hvað við eigum við. Við skulum bara hoppa hérna í CodeBlocks, skoða þetta hérna. Við erum sem sagt með sale class sem að hefur tvo smiði, annars vegar sjálfgefin smið og hins vegar smið sem tekur bara eina færibreytu sem er the price. Og takk ég eftir hér að
við erum með protected breytu sem heitir price, sem er þá verðið á viðkomandi sem að tilheyrir þessari sölu. Protected þýðir þá að klasi sem kemur til með erfa frá sale, hann getur nálgast þessa breytu. Nú, við erum með fatt hérna sem heitir savings, sem að skila okkur hversu mikið við erum að spara ef að við kaupum þetta object hérna other, sem er líka af tölunu af taginu sale, í stað þess að kaupa þetta object sem við erum að kalla á hérna, sem að þetta fall tilherir. Skoðum það á eftir. En síðan erum við hérna með falli bill, sem að reiknar út þá, að ímyndum okkur að það búi til einhvers konar reikning. Og það er skilgan sem virtual hérna. Og hér er það hugmyndi svo að í framtíðinni eigum við eftir að búa til ýmis konar hluti sem að erfa frá sale og við vitum ekki hvaða hlutir þær eru nákvæmlega núna og viljum geta keyrt það bilfall sem að tilheyrir afleita klasanum seinna meir, ekki bilfallið sem að er í sale klasanum. Og ef við ætlum að geta gert það, þá þurfum við að skilgreina þetta fall hérna sem virtual. Og það kannski skýrist ef við förum að skoða líka aðalforritið af hverju þetta er nauðsynlegt. Nú, skoðum hérna útfærslur á sale. Sale.cpp, sem er implementation skráin, hún inklútur á sale.h. Sjálfgetnismiðurinn er einfaldur, hann einfaldlega kallar, það setur price meðlumabreytuna sem 0 og smiðurinn sem að tekur inn price, hann setur líka price sem það gildi sem kemur hér inn, the price. Billfallið í sale klasanum, það skila bara price hérna. Það gerir ekkert annað en að skila price. Savingsfallið, það tekur inn sem sagt annað object hérna sem heitir other og skilar mismunum á reikningnum í núverandi objecti og reikningnum í því objecti sem er að koma hér inn, other. Það sé að bill minus other.bill. Nú, síðan er hér fall sem að ég tala nú þetta ekki hérna, hér er verið að yfirskrifa minnen virkjan. Það getur að hérna er þetta ekki gert að friend falli eins og við höfum yfirleitt haft það. Heldur er þetta fall sem er fyrir utan klasan sale, það er líka hægt. Og falli ber sem sagt saman tvær mismunandi sölur til að athuga hvor þeirra er stærri eða minni. Og operatorinn hér, hann tekur sem sagt object af taginu sale sem heitir first og annan hlut af taginu sale sem heitir second og skilar hreinlega true eða false, þar að segja niðurstöðun að því að keyra þessa sale hérna. First.bill minnir second.bill, sagt er first.bill reikningurinn í fyrsta objectinu, er hann minnir reikningurinn í seinna objectinu. Ef svo er þá skilast true, annars skilast false. Þannig að þetta er sale objectið okkar. Og við sáum það á þannig mitt að billfallið í sales er virtual. Og við sáum líka að meðlumafallið savings og þessi overloaded operator minnen nota líka bill. Og þetta 20 hérna erum við búin að skoða, það er að segja headerskráin eða interface skráin fyrir sale og implementation skráin, útfærslu skráin.
Nú, skoðum þá aðeins þetta fall, Bill. Að því að falli Bill er virtual í klassanum Sail, þá gildir það með föllin savings og operatorinn minnen sem eru eingöngu skilgreind í grunnklassanum. Þá gildir um þau tvö föll að þau geta notað útgáfa bill sem eru skilgreind í afleiðuklössunum. Vegna þess að falli bill er virtual. Ef við aðeins förum tilbaka í implementation skrána. Það að gera þetta hérna virtual, það þýðir það að föllin eins og savings hérna og þessi operator geta notað billfall í afleiddu klösunum á keyrslutímanum. Ef þetta væri ekki skilgreint sem virtual, þá væri alltaf inn í kóðanum hér verið að kalla á billfallið í seil, alltaf á þetta fall hérna. En athugið það að ef að við erum með eitthvað, ef við erfum frá klasanum seil, eins og við komum til að sjá hérna rétt á eftir, og köllum síðan á savings úr einhverju objekti sem er af afleiddum klasa, þá, að því að bill er virtual, þá erum við raunverulega að kalla á billfallið í virtual, í afleiddaklassanum. En ekki í grunnklassanum. Og það þrátt fyrir það að savingsfallið sé eingöngu skilgreint í yfirklassan. Og það er það sem er dálítið mikilvægt. Savingsfallið er eingöngu skilgreint í yfirklassanum og þegar kallað er á bill hér þá myndir maður halda að það væri verið að kalla á billfallið hérna í yfirklassanum í þessum grunnklassa og það væri rétt ef að bill væri ekki skilgreint sem virtual. En ef að það er skilgreint sem virtual þá getum við einmitt verið að kalla á billfallið í afleiddum klassa. Skýrum þetta vonandi aðeins betur líka á eftir. Sko, nú ætlum við að skoða annað object sem heitir discount sale. Og þegar að það kallar á savingsfallið sem er eingöngu skilgreint í grunnklassanum. Þá kallar það síðan á falli bill. Savings er satt kallar á bill. Það er hér. En þar sem að bill er virtual í klassanum sale, þá notar C++ útgáfun af bill sem er skilgreint í objektinu sem að kallað á savings, þarf að segja á billfallið í discount sale. Kíkjum á þetta discount sale. Discount sale hérna er klasi sem að erfir frá sale. Við sjáum það hér. Þetta var leiðin til þess að erfa. Class discount sale, tví punktur, public sale. Nú, við munum það að smiðir erfast ekki þannig að við skrifum þá sérstaklega. Við erum með sjálfgefið smið. Og við erum með annan smið sem að tekur inn price. Og einnig líka afslátt, því discount. Og það er það sem við verum að raunverulega bæta við þannig að klasa discount sale, hann er alveg eins og sale nema það hann er með einhvers konar afslátt hérna, double discount. Og discount er sem sagt, það lítið á þessi einhver prósenta af upphæðinni, price.
Og svo erum við með hérna í mitt virtual double bill, þar að segja bill munum verða endur skilgreint í þessum klasa discount sale. Við skoðum útfærsluna. Þá eru smiðirnir einfaldir. Við einfaldlega köllum á smiðin í yfirklasanum. Hann sér að uppastilla sínar eigin breytur og svo setjum við discount breytun okkar sem 0. Og sambarilegt gerum við þegar við erum með hérna smið sem að tekur tvær færri breytur. Þar erum við með the price og the discount. Köllum að smiðin í yfirklasanum sem tekur eina færri breytu og setjum sjálf okkar discount. Hér sem the discount. En hvað gerir síðan bilfallið? Bilfallið, það, að því að núna erum við með einhvers konar afslátt, þá þurfum við að gefa sem sagt afslátt. Þannig að við reiknum út hérna eitthvað sem heitir fraksjón sem er þá afslátturinn deilt með 100 og reikningurinn eða upphæðin sem um ræðir er þá 1 mínus fraksjón sinnum præs. Þannig að ef að fraksjón til dæmis, ef að diskont til dæmis 10 eða 10% þá stendur hérna 10 deilt með 100 sem er 0,1 og þá fáum við, það er að fraksjón er 0,1 og 1 mínus 0,1 er þá 0,9 og þannig að 0,9 sinnum præs verður raunverulega verðið á þessari transaksjón. Nú, það sem er þá athyglisvert í þessu er það að þrátt er það að við séum búin að þýða klasan sale að því við vorum að ég með það að gera ráð fyrir því að, við, að discount klasin hefði til dæmis verið útfærið bara einhvern veginn síðar. Gerum það ráð fyrir að vorum þegar búin að þýða klasan sale. Þá geta samt sem áður föllin savings í sale og operator minna í sale nota fallið bill frá discount sale klasan. Förum aftur tilbaka hérna. Ímyndum okkur að við höfum verið búin að þýða þetta þennan klasa sale. Þegar kallaðið hér á savings þá erum við ekki að endilega að nota bilfallið í sale-klassanum heldur hugsanlega bilfallið í discount-klassanum ef að það var á annað borð discount-klassa hlutur sem kallaði á savings. Ef það var sale-hlutur sem kallaði á savings-fallið þá er bilfallið í sale-notað. En ef það er discount hlutur, discount sale hlutur sem að kallar á savings fallið, þá getum við nota bilfallið í discount sale. Það er að segja að þetta hérna bilfall. Og hvað er það sem að gera okkur kleift semst að gera þetta? Það er þetta keyword hér, virtual. Að gera bilfallið virtual. Þannig að lykilorðið virtual segir þá C++ þýðandanum að bíða þangað til að bill sé notað í forriti í keyslu til að sækja útfærslu af á bill úr því objekti sem kallaði. Það er að segja, með öðrum orðum, útfærslan á bill er ekki, eða aðgerðin bill er ekki tengd við kóða fyrir mjög seint, fyrir sem sagt á keyslu tíman. Þetta er það sem að var kallað late binding. Nú skoðum þá loksins hérna aðalforritið. Við skilgreinum hér eitthvað sale object sem við heitir simple, þar sem er að ræða verð sem er 10 dollarar hérna. Svo erum við með discount object sem heitir af taginu discount sale með verðið 11 en 10% afslátt. Nú hérna erum við að nota setf til þess að formatera úttakið, sleppum því, við höfum áður fjallað það. Svo er hér, if discount minn en simple, þá er gert eitthvað, annars,
Og þá er sem sagt skrifað á disk, ef að diskantum minn er symbol, þá er discounted item is cheaper og savings er skrifað út með því að kalla hérna á symbol.savings. Annars er discounted item is not cheaper. Við skulum bara byrjaði að keyra þetta hérna, því það fyrst. Keyrum svo og kíkjum svo á hvað það er sem gerist nákvæmlega. Hérna segir discounted item is cheaper, saving is 0,1. Discounted item is cheaper, það þýðir það að þessi ifset, þessi segð hérna er true. Discount er minn en simple. Já, hér er verið að nota virkjan minnen sem að var overloadaður í sale implementation skránni. Það er hér og takk ég eftir því að það sem að er gert ráð fyrir að koma hér inn er sale object. Og það sem er gert ráð fyrir að koma líka hér inn fyrir second parametrin, það er líka sale object. Það sem við erum að gera í aðalforritinu, við sendum inn discount object og simple. Og discount er af taginu discount sale en simple er af taginu sale. En munið það að við getum sendt inn afleitt object sem er af taginu afleittum klasa inn fyrir object sem er af taginu yfirklasi. Við höfum fjallað um það áður. Þannig að það sem að discount sale er af taginu sale, það er bara undirtag, þá getum við sendt inn discount hér. Þannig að first hérna er þetta discount object hér. Þetta symbol object hérna sem er af taginu sale en discount er af taginu discount sale. Symbol objecti er seinna objecti hér. Og hvað er það sem gerist þá? Já, það er kallað hérna, first atriði hér, first er discount sale object. Það kalla á bill. Og þá komum við loksins að þessu. Það er ekki verið að kalla á þetta billfall hérna í sale. Þó svo hér standi sale. Vegna þess að objekti sem við raunverulega sendum inn var discount sale object. Og því má ekki gleyma, sale fallið okkar, með fylgjum við billfallið, er skilgreint sem virtual. Það er lykillinn. Af því að það er skilgreint sem virtual, þá er kallað hér á billfallið í þessu objekti sem að kom hér inn, sem var raunverulega discount sale object. Þannig að það er kallað á þetta billfall hérna. Og þá skilast tilbaka hvað, 0,9, af því að afslátturinn var sko 10%. Þá skilast tilbaka 0,9 sinnum 11 dólarar sem er 9,9 og 9,9 er þá minna sérst, reikningurinn fyrir discount objecti hér sem gefur okkur 9,9, það er minna en reikningurinn fyrir simple objecti hérna sem var 10. Þannig að ef við fyrir enn og aftur hérna tilbaka, þegar kallað er á þetta bill object hér, þetta billfall hérna, þá verður að kalla það fyrir second object sem er hér, en það er einmitt simple object af taginu sale. Þannig að þá verður kallað á þetta billfall í sale sem skila bara price tilbaka, skila 10 tilbaka. Nú sama gildir þegar að svipa gerist þegar við reiknum savings hérna. Hérna er kallað á symbol.savings með discount objekti. Hérna er savings. Symbol.savings, symbol var að taginu sale, þannig að kalla á þetta fall hérna sem er tilheyri sale. Other objekti hér er raunverulega discount sale object. En það er í lagi, við gerum ráð fyrir að fá sale object, við megum senda inn object af taginu afleitur klassi.
Og þá er bara að kalla hérna á bilfallið sem er hérna skila præs en síðan other.bill sem er þá bilfallið í aflitaklassan í discount sale ekki þetta bilfall hér og það mun gefa okkur þá hvað, þetta mun gefa okkur 10 hérna en þetta gaf okkur 9,9 þannig að við fáum 0,1 út úr þessu þannig að það var það sem við fengum út var það ekki discount item is cheaper og saving is 0,1 Þar að þetta ætti að gefa okkur hugmynd um hver kosturinn er við virtual föll og fjölvirkni. Að við erum sérst búin að sjá það að við getum öfnilega beði með eða láti C++ bíða með að tengja einhverja aðgerð eins og aðgerðina hérna, other.bill, við einhvern kóða fyrr en á keyslutímanu sjálfum. Þegar að ljóst er nákvæmlega hvers konar objekta er sem að kemur hérna inn. Vegna þess að það gæti verið sale object og ef svo er þá bara verið að kalla á billfallið sale, en það gæti líka verið discount sale object. Það er að segja object sem að, er í klasa sem hefur erft frá sale og þá erum við að kalla á bilfallið í þeim klasa. Nú, til þess að skilgreina fall sem virtual og eða fyrir gefið, til þess að skilgreina fall á annan máta í afleitum klasa og gera það síðan virtual þá þurfum við sérst að bæta þessu keywordi líkilorði virtual í falla yfirlýsinguna í grunn klasan virtual við þurfum ekki endur taka þetta virtual keyword í falla yfirlýsingunni í afleitum klasanum en það er ágætt að gera það þannig að það sé alveg ljóst að umverða ræða virtual fall Við þurfum hins vegar ekki að nota virtual í falla skilgreiningunni sjálfri og svo þarf að passa að segja þess á því að það er ákveð overhead sem fylgir þessu að nota virtual vegna þess að það er jú ekki ljóst á þýðendatímanum hvaða kóða nákvæmlega farið að keyra heldur þarf að fletta upp í ákveðinu töflu til þess að athuga já við fyrir tilbaka hér ég tekkað á því að hvers konar object erum að ræða er þetta sko discount sale object sem erfir þá frá sale objectinu ef svo er þá þarf að kíkja í ákveðinu töflu sem þýðandinn heldur utanum og haldið er utanum á keyslutíma eða er aðgengilega á keyslutíma hvar er nákvæmlega kóðin fyrir þetta bilfall sem að tilheyrir þessu discount sale objecti Það er sem sagt bendir á hann í þessari töflu, á þennan kóða og það er stokkið þangað. Þannig að það er ákveðu overhætt sem að fylgja því að vera með virtual fall en á móti kemur að það er gríðalegu sveigjanleiki sem að er oft nauðsynlegur í svona hlutbundinni forritun. Nú, til að klára þetta þennan fyrir að hluta hérna þá er ágætt að menta það að virtual föll eða sýnda föll sem að við síðan breytum í afleitum klasa það er talað um að þau séu yfirskrifuð þegar sýnda föllum er breytt þá er talað um að þau séu yfirskrifuð og overritin en föll sem eru ekki virtual en við breytum þeim í afleitum klasa þá tölum við um að þau séu endurskilgreind eða redefined Við notum einmitt þetta hugtak þegar vorum að fjalla erðir, notum hugtak í endurskilgreining og það gildir þessar föll sem eru non-virtual en þegar að við erum með hins vegar sýndaföll eða virtual functions þá er yfirleitt notað þetta að yfirskrifa virkninga.